Tuzaan kan dihlak ca i kan ruahṭi dingmi Baibal ka thimmi cu Siangpahrang ukkhat a ngan 19 a hme pali an si lai. Sihmanhsehlaw amah tu cu ramlak ah nikhat lamkal a kal i hmunphiah thingkung tangah a ra i a ṭhu. Cun a thih nakhnga a hal i a za cang, atu cu maw Bawipa, ka nunnak kha la ko. Zeitindah ka pupa hna nakin ka ṭha hlei ṭung lo, tiah a ti. Cun a it i hmunphiah thingkung pakhat tangah ai hngilh. Cun zohhmanh, vancungmi nih a tong i, "Tho law ei tuah," tiah a ti. Cun khua a hun zoh i, zohhmanh, a lu lei ah lung lunglin in rawhmi changreu hlum hlum khat le ti thawl khat kha a hmuh. Cun a ei i a din i a it ṭhan. Cun Bawipa vancungmi cu a voi hnihnak a ra. A ra ṭhan i a, a ra ṭhan i a thawh i, "Tho law ei tuah, na khualtlawnnak lam cu na celh sual lai lo," tiah a ti. Cun a tho i a ei a din i cun rawl thazaang cu ni 40 le zan 40 Pathian tlang Horeb lei ah cun a kal. Kan relmi Baibal kan dihlak ca Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Mic tlaih hi ka ṭih vai ka aw thang ko ka ti le. Tuzan ah hi bantukin HPA hruainak, mino hruainak in hika Hakha khua i ummi mino pawl hmunkhat te ah Bawipa thangṭhatnak ah kan hmuh hna tikah kai lawm tuk i mi van hai loin praise and worship zong dawh te le Bawipa thangṭhatnak ah biatak tein thangṭhatmi ka hmuh tikah kai lawm tuk i mi van hai loin pei kanmah Laimi mino nih mi ban mi hnak hmanh in ṭha deuh in le Bawipa thangṭhatnak in zeitluk in dah an thiam le mi hmai an hngalter timi ka zoh tikah kai lawm tuk i praise and worship a hruaitu nan dihlak cung zongah kai lawm tuk timi kha a thar in chim ṭhan ka duh. Cun hi bantukin caan ṭha kan petu HPA i GS hruaitu upa cem siseh, cun mino lei ah mino hruaitu pastor te pahnih cung zongah tampi kai lawm ti kha von chimh ṭhan ka duh. Rangoon in ka rak ra i hika ah pastor te um ko nain mino he pehtlai in nang nih chimhnak chimh khawh dingmi topic na nei deuh lai tiah Rangoon in an rak ka auh i hika hin an ka sawm tikah kai lawm tuk i lawmhnak kha tampi ka chim lai lo le kai lawm tuk ti kha ka chim duh ṭhan. Cun keimah cu Rosangpui ka si i tlawmtein chim ka duhmi cu video clip te nan cawn mi ah khan Reverend Pastor nan ka timi te kha ka si lo tiah von chim ṭhan ka duh. Keimah cu pastor zong ka si lo, Reverend zong ka si lo, keimah cu Rosangpui ka si ko. Mah ruangah cun mah te kha zaangfah tein minung cu palh phung a si i mah kha an chim palhmi a si timi kha hika hin kan dihlak theih awkah von chim ṭhan ka duh. Keimah cu fanu pakhat ka nei i Mirang cun single mother an timi ka si. Ka fanu hi kum 20 le kum 7 a si i Rangoon ah Telenor company ah rianṭuanmi a si. Kei hi fa ka neih hnu in ka fanu kum 3 a si hnu in sianginn kai kai thawh ṭhan i BA History in Rangoon ah ka dih. Mah dih ah Master of Divinity timi India ah ka kai i mah dih ah cun THM ka dih i Korea ah, mah dih ah Doctorate of Theology timi Korea ah counseling in dih ṭhanmi ka si. Zeiruangah mah kai chimh tiah cun keimah hmaihngalnak ah le i uahnak ah si loin keimah hi rak ka zoh u law ka fanu kum 20 le kum 7 ti cu nan zum maw? Mah tikah khan tha pek kan duhmi bia khi si. Keimah bantukin nu pakhat mi sawsawh siseh law a dih cang ko lai a nunnak cu. Nain sih duhnak lungthin taktak he kan i zuam a si ahcun zei bantukin mi palh le zei bantukin tlamtling lo kan si zongah Bawipa an kan dawttu nih kan duhnak le kan i timhnak ah lam an kan hmuhpiak ko timi kha keimah zoh in tuzan hika a rami mino dawtmi ka fa ṭhi tampi nan um, ka nau ṭhi tampi nan um, keimah zoh in thazaang i lak u law hmailei ah miphun caah kan dawtmi kanmah kan a nunnak tiang pek in a kan dawttu Bawipa Pathian a ram a karh zau khawhnak ding caah le miphun caah biatak in zuam duhnak lungthin he hmai nan karh khawhnak ding caah keimah hi nan ngaihchiat ah siseh, nan lung hnabei dong ah siseh, Sayamah Rosangpui kha tiin thazaang nan i lak khawhnak ding caah mah bia cu va chimh ka duhmi si. Kei hi ka pa tlanglomi si i ka nu hi Falam mi a si. Falam lei nih Sangpui tiah an ka auh i hika lei Lai lei Hakha Thlantlang lei nih Puite tiah auhmi ka si i nan duh paoh in nan ka auh khawh, asiloah ka fanu min zong in auh khawh ka si ko timi kha hika hin von chim ka duh. Mah vial cu keimah ka kong chim awk cu siseh law, cun counselor ka si i hnu ah nan duh a si le phone zong in sayamah chawnh kan duh nan ti si ahcun hika ah HBA i mino hruaitu pastor te secretary sinah siseh, hika ah Reverend Dr. Ceu Sang Kung zongah siseh, phone number hal u law zeitik caan paoh ah chawnhbiak nan ka duh a si ahcun chawnhbiak ka ngah ko timi zong kha von chim ta ka duh. Tuzan ah kan ruahṭi awk i atu na i Bible ka chimmi kha kan dihlak in kan theih ciami a si. I WHO nih an chimmi, World Health Organization nih an chimmi cu zeidah si tiah cun vawlei cungah minung million 300 nih damlonak kan neimi tuchan i kan damlonak zawtnak cu depression timi lungdongh zawtnak asiloah lungrawk zawtnak hi vawleicung million 300 nih ngakchia in, mino in, upa in, tar in kan zawtnak zawtnak mi kha mi tlamtling lo ah ser khotu zawtnak tuchan i mi nih kan ton cuahmah mi cu depression timi zawtnak cu a si tiah WHO nih tu nai ah an chimmi cu a si. Mah kong he pehtlai in tuzan ah hin depression timi cu WHO nih an chim lawng a ra si lo. Bible chung zong ah depression timi lungdongh zawtnak asiloah lungrawk zawtnak a ra um ve mi Bible ah kan hmuhmi le kan relmi kong kha von chim in thazaang lahṭi dingah caan tawite hman ta ka duh. Atu nai ka relmi Prophet Elijah kha ngakchia tein Sunday school ah kan rak cawn dih cangmi a tuanbia kan theih tukmi kha a si. Elijah pi kha zei bantuk ah dah mah tiin lungdonghnak kha a ton tiah cun mah hlan ah Elijah kha aho si ti kha fiang tein kan theih ko. Elijah cu Pathian nih a hmanmi prophet mi pakhat a si. Amah a thlacamnak ruangah mithi zong an tho, ruah a sur lomi zong ruah surtir khawh in Bawipa nih a hman tukmi prophet pi pakhat a si. Mah lawng a si lo, Baal pathian a biami pawl he an i zuamnak ah vancung in meipi a tla ko ding in Bawipa sinah thla a cam le Baal a zumtu pawl he an i zuamnak ah teinak a ra neitu kha prophet Elijah kha a ra si ko. Nain prophet Elijah kha mah teinak a von neih le cangka khan dawh lungrawh zawtnak timi lung hnabei dong tukin hmunphia kung tangah khan va it ko in Bawipa sinah thih duhnak kong he thla a cam timi kha atu na i kan relmi Bible ah khan fiang tein kan hmuhmi kha a si. Zeiruangah voi tampi ah depression timi lungdongh zawtnak le lungrawh zawtnak timi hi hmuh a fawi tawnnak caan te hi zei bantuk ah dah si tiah cun minung hi atu nai ah Kawl holh hman lo ding ti ko nain rak ka ngaithiam ko law. Lai holh hi Korea ka phan lawngah kei ka hmanmi a si. Korea i CCF kan timi CMC hi Lai holh ka thiamnak ah ka Jesu shin a si i ngakchia tein kannih cu inn ah Falam holh holhmi kan si tikah tu ka upat tuk hnu lawngah Lai holh hi biatak in holhmi ka si ruangah ka bia ka palh sualmi le tlamtling lo ummi si ah cu rak ka ngaithiam u. Kawl holh ka hman sual a si zongah atu nai ah chair lady nih hman lo ding a ti ko nain ka chim ko lai timi kha von chim ṭhan ka duh. I mah lungdongh zawtnak le lungrawknak kha zei bantuk ah um ti ahcun minung pakhat kan au nyin tuk tikah si ko lo maw, kan von tlamtlin tuk i sang ah hlorh kan von si tuk ah duk tiin tlak a von fawi tuk kha kan ralring awk taktak a si. Minung nih sang tuk i kan von um ni mah i tlak timi kha kan celh lo tikah lungrawknak le lungdonghnak timi kha kan nunnak ah kan ton tawnmi cu Prophet Elijah nunnak ah kan hmuhmi cu a si. Elijah kha Baal a biatu mi nih an von theih i amah nih a tei ti theih tikah khan aho nih dah a dawi kha? Minu pakhat nih ka thah lai, keimah a ka teitu ti i a tlerhnak ruangah ṭih in a tli i hmunphiah kung tangah cun thaba ngai in a it i Bawipa sinah Bawipa nun ka huam ti lo, kei hi mi hnak hmanh in miṭha ka si hlei ṭung lo, ziah nun hi san a tlai ko tiah Bawipa sinah thla a cam i mah tluk i hlawh a tlingmi mah tluk in Pathian nih a hmanmi pi a si ko nain hnabei dong in thingkung tangah a it ko timi kha kan hmuh. Voi tampi ah lungdawknak kan neih timi hi kanmah le kanmah kan i thei tawn lo. Ka lung a dong cikcek, ka hna a bei dong cikcek timi depression ka ngah timi hi vawlei cungah kan i thei tawn lo i atu nai WHO nih a chimhmi cu mah lungdawk zawtnak depression ruangah mi tampi an nunnak an i liam i i thahnak timi atu chan i kan theih lengmangmi Laimi zong nih biatak in kan ruah bal lomi zumtu kan si ko nain ziah ti ko in kan Khrihfabu ah kan Lairam ah an kan hnginhmi mah le mah i thahnak hi mah minung pakhat nih a lung a dongh citcet tikah a lung a hnabei dong tuk tikah i thahnak timi kha a caah cun a fawi tuk timi kha hika ah hin prophet Elijah nunnak zongah kan hmuhmi cu a ra si. Depression kan ngah timi zeitindah kan i theih lai? Depression kan ngah, lungdonghnak ka nei cang, mah zawtnak hi ka nei cang timi hi kan i theih awk ding ah cun zeidah si ti ah cun mizan ah HPA ah tinnan tlawmte ka pe i mah cun ka chimh cang. Kan lung hnabei dong cang, depression ka ngah cang ti kan i theih khawhnak ding ah cun nidang bantukin kan huam tawnmi rian ah kan huam ti lo. Nidang bantukin kan duhmi ah kal kan duh ti lo. Hawikom singah chuah kan duh ti lo. Mi he i chawnbiak ah kan i huam ti lo le nunglei tolh nun ah khan kan nung i mi sinah chuak huam ti lo, mi he chawnh huam ti lo. Mah cun zeihmanh tuah lo buin thadi thluahmah in thadi tuk i um. Rawl ei tiin a hmaan ti lo, ih caan a hmaan ti lo. A it tuk maw asiloah i hngilh kho loin zan khuadei hna maw um cang? Asiloah rawl ei kha mi ei bantukin ei ti loin tam tutuk rawl a ei i nichiar a thau thluahmahmi asiloah rawl ei duh ti loin a tak a weight a tla thluahmahmi mah pawl vialte kha depression zawtnak a neimi nih an neihmi symptom kan timi zawtnak kan i theih khawhnak ding cu a ra si. Depression cu aho paoh nih ngah khawhmi a si. Prophet Elijah nih a ngah bantukin Bible chungah Moses zong nih a hmuh ve. David siangpahrangpi zong nih a hmuh ve. Moses zong Israel miphun pawl a van kalpi i Israel miphun pawl nih he tiah Moses sinah an zai. A celh ti lo le Bawipa zia mah pawl hi ka puak hnga maw? Hi pawl hi ka celh ti lo, ka nunnak hi rak ka la deuh ko tiah Moses zong Pathian sinah thlacam in hnabei don tukin a rak um ve. David siangpahrangpi zong hnabei don tuk ah David nih a ngan a ṭialmi Salm kan rel tikah zeitluk in dah hnabei dong in a um timi cu Salm cauk a relmi nih kan theih ko lai. Maw ka nunnak a ti voi tam tuk ah voi tam tuk ah ka mitthli hi chun zan in rawl bantukin dawh ka ei a ti. Thinphannak le thinlaunak a fa nih a thah nik Saul nih a thah nik a phunphun in a nunnak ah harnak a ton tikah hnabei dong ngai in David siangpahrang pa zong kha a ra um timi kha kan hmuh. Mah ruangah cun tuzan ah hmasa cem ah kan theih awk a simi cu lungdonghnak timi, lungrawknak timi aho paoh nih kan ton khawhmi le kan neih khawhmi a si. Nain mah kan neih ruangah khan lau ding a si lo, mah kan neih ruang zongah ningzak le mi sinah chim ngam lo le mi sinah phuang ngam loin um ding kan si lo timi kha tuzing ah tuzan ah hin chimh ka duhmi cu si. Cun pahnihnak atu nai ka chim bantukin ka lung a dongh cang. Mah bantuk zawtnak hi ka nei maw nei lo ti kan i theihnak ding ah cun atu na ka chim bantukin ka ei ka inn, ka ih ka hmaan maw? Hawikom he zeitindah ka tlanlen ning a si? Hawi hi ka um ka pawng i um nuam an ti maw? Hawi he ka um tikah ka thin a tawi maw? A herh lo ah ka thin maw hung peng? Mi sin chuah ka huam ti lo. Nidang i tuah ka huam tukmi bawlung chuih, nidang i tuah ka huam tukmi i pei ka huam ti lo. Ka tha a dih thluahmah cang ko hi. Kei hi ka umtuning a hmaan ti lo. Mah hi a si ko la hi lungdonnak ka nei cang tiin mah le mah kan i theih a si ahcun i thlopnak ding caah Khrihfabu ah pastor te kan nei, mino hruaitu ṭhaṭha kan nei, an sinah va tlik in khah mah tin ka si ko hi, pastor pa mah tin ka um, thla rak ka campiak tiin ningzak lo tein le zatzok in an sinah va tli in thlacam hal in kan buainak, kan celh lonak pawl kha va chim ding kha tuzan ah hin a pahnihnak ah forhfial ka duhmi cu si. Mah cu Prophet Elijah nunnak zongah kan hmuh i a lung hnabei don tikah ih thlorh in a it, ei zong a huam ti lo, din zong a huam ti lo. Mah tikah Pathian nih ahodah a thlah? Vancungmi a thlah le a thawh le kha tho cang, tho cang, ei law in law cun kal law tiah vancungmi nih a thawh timi kha Baibal ah fiang tein kan hmuhmi cu a si. Nang le kei zong Elijah a thawhtu vancungmi kan si kho ve. Kan pawngkam ah mah bantukin kan hawile an umtuning a hmaan ti lo, a ngaih a chia peng maw, asiloah thih ka duh, nun ka huam ti lo, kei cu ka hnabei a don tuk cang, hmailei cangah zeihmanh hi ka hmu kho ti lo, zei rian hmanh kei ka ṭuan ah san a tlai ti lo, mi santlai lo pa ka si, mi santlai lo nu ka si, keimah ruangah ka nu ka pa an re thei tuk cang, kei cu maw vawlei cungah nun hi ka huam ti lo dakaw tiin kan pawngkam ah kan hawile nih an chimh sual a si ahcun mah kha nang le kei caah alarming a si. Mah tik a si ahcun Elijah a thanghtu vancungmi bantukin kha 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 mah tin a si lai lo khah tiin a thawhtu, kha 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 mah tin a si lai lo ti ding rawl ei mah tin um tiah vancungmi nih Elijah kha an thawh i Elijah lam an hmuhpiak bantukin nang le kei zong vancungmi bantukin kan pawngkam ah thawhpiaktu le bawmtu kan si kho timi kha pathumnak ah von chim ṭhan ka duh. Voi tampi ah kanmah le kanmah kan i theih lo bantukin kan pawngkam nih kan umtuning, kan ziaza, kan inn a chiatmi, kan bia a ṭha lomi kan umtuning kha an kan theihpiak tikah kan pawngkam kha kan caah vancungmi a ṭha cem an si timi kha philh hna la usih law kanmah kha mi caah vancungmi kan si timi kha philh hna la usih timi kha von chim ṭhan ka duh. Cun depression zawtnak nih atu nai ka chim bantukin zeidah an kalpi, zeidah an ruah ti ahcun keimah lawng ka si. Atu nai prophet Elijah nih a si ka keimah lawng ka si. Keimah bantukin mi santlai lo ahodah um hnga tiin Elijah nih a chim. Depression a ngahmi nupa mah le mah ai thatmi nih zeidah an ruah sual tawn ti ahcun keimah lawng, keimah pi hi keimah lawng si timi ruahnak sual kha an neih tikah an lung a dongh le mah ti cun nun huam ti loin an nunnak an donghter tawn timi kha kan theihmi, kan hmuhmi le kei ka cawnmi cu a ra si. Nain tuzan ah nang le kei Bawi Khrih ah kanmah lawng kan si lo timi kha vancungmi nih Elijah a thawh bantukin kan pawngkam ah dawtu kan nei, Khrihfabu kan nei, pastor ṭhaṭha kan nei, mino hruaitu kan nei. Mah vialte nih khan an kan zohkhenhtu le kan tha a ba tikah kan hnabei dawn caan um tikah kan va chimh khawhnak an kan bawmtu ding, thla an kan campiaktu ding an um ko timi hi zeitik hmanhah philh hna hlah usih. Mah lawng a si hrih lo, kan nu le kan pa le kan pawngah an um ko. Kan hawi ṭha le kan pawngah an um. Keimah lawng ka si lo. Ka phurrit a ka chanpiaktu ding ka nu ka pa, Khrihfabu ka nei, thlacampiaktu hawi ṭha ka nei timi hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih tiah tuzan ah mino pawl le tuzan ai pummi pawl sinah chimh ka duhmi cu a si. Ka bia ka donghter lai, caan minute 20 lawng ka nei. Korin kuat khat 13 33 ah tuzing zongah ka chim. A biapimi pathum um a ti. Zeidah si? Zumhnak le ruahchannak le dawtnak a si i mah vialte lakah dawtnak hi a biapi cem tiah Korin chungah Paul nih a ṭialmi cakuat kha kan theihmi cu si. Vawlei cungah kan ruahchannak a dongh kho. Mah ruangah cun depression ti cu dawh an neih cu. Kan zumhnak zong a dongh kho. Kan zumh tukmi kan hawile nih an kan kaltak. Kan nupi le nih kan vale nih nupi dang va dang an kan neihtak. Kan hawikom ṭhacem nih kan hnulei ah kan ṭhatlonak kong an kan chimh tawn. Kan zumh tukmi pawl nih voi tampi ah ngaihchiat dingah le kan ningzak dingah tuahtu an rak um tawn. Mah bantukin zumhnak cu a tlau kho i ruahchannak kan timi kan chaw le va le kan neimi inn thil ṭha ṭha ruahchannak kan neimi vawleicung thil zong hi mitṭhep kar ah Kawl holh cun nyasi ṭahmeih jam ah hiti kan tuah ah mei nih a la khawh, fifir nih an kan fir khawh, mi hlenh khawh nih an kan hlenh ahcun kan chaw vialte a dih kho. Kan neihmi zeizong vialte kan ruahchannak kan ti i kan kawl lengmi hi a dih khawh le hnabei donnak le depression timi zawtnak petu lawngte an ra si. Nain tuzan ah nang le kei caah thawngṭha cu dawtnak cu zeitik hmanh ah na caah ka caah beidonnak lungdonnak kan pe lo ka ti. Atu nai kan sakmi hla dawtnak zeitik hmanh ah a dongh bal lomi dawtnak Jesuh nih amah a nunnak tiang kan pekmi dawtnak cu nang le kei caah thawngṭha tuzan ah keimah lawng ka si lo. Mah Jesuh dawtnak vel cu aho ka si, ka santlai zongah santlai lo zongah zei bantuk mihrut te ka si zongah mah dawtnak vel cu dongh ni nei loin zei bantuk te ka si zongah a sin i khupbil in Bawipa kei cu ka santlai lo dakaw, Bawipa kei cu mah bantuk te daw ka si tiin a sin i kan kal i khupbil in thla kan cam i Bawipa min kan auh a si ahcun mah dawtnak cu nang le kei caah a dih khomi le a tlau khomi ruahchannak zumnak vialte le kan nun chungah nunnak sullam a kan pe ṭhan khotu, kan nun chungah zei kan si lai timi thazaang ṭhawnnak pe khotu dawtnak cu nang le kei caah vailam cungah an kan thihpiakmi Jesuh Khrih a thi i kan tlennak dawtnak pakhat kha kan nunnak caah hin longlau te enough dawtnak cu mah vailam cung i a thimi dawtnak. Zei ruangah ti i minung dawtnak um lomi zei ruang bantuk kan si zongah, mi santlai lo te kan si zongah, zeitik caan paoh ah ka fa ra law tiah a ṭang ah an kan auh piangtu lengmang, a ṭang chung te ah zeitik caan paoh ah ka fa ra, keimah ka um, keimah nih kan dawt, keimah nih tha kan pe lai le ka sinah ra ra ko tiah Matthai chungah nan thil a rit tuk a si ahcun ka sinah ra u law ka seihnam cu bei a nuam i nan caah hnangamnak a si lai a titu Bawi Jesuh Khrih bia dawtnak cu tuzan hika ah Hakha khuapi chung i ummi mino vialte kan lung hnabei dawn caan a um ko lai. Minung pei kan si cu tlamtlin lonak cam tampi um ko lai. Kan rianṭuannak ah, kan innchungkhar ah, kan fale kongkai ah, mah lo pinah kan ram kong kan ruah zongah hnabeidon tuknak hi tam tuk a um chin ko lai. Hmailei ah hnabeidonnak hi hinakin fak tukin kan nei rih ko lai. Na ready maw? Mah lawng sasawh ruangah hin ka nunnak kei cu ka kaltak lai. Mah lawng sasawh ruangah kei cu ka santlai lo, nun ka huam ti lo tiin kan hnabeidong in kan um sual hnga lo. Kan nunnak hi man a nei tuk. Bawipa nih amah a thaw a kan pek i nunnak an kan pemi mah kan nunnak hi fawi tein kan hnabei tuk tawn tuk ruangah an kan dawt tukmi pawl kaltak in nunnak liamnak lam kawltu si loin kan dawt tuk vailamtah i thihnak in nang le kei ca a thimi dawtnak kha kan caah a za cikcek. Zei bantuk kan si zongah a sinah kal khawh le panh khawh kan si i anih nih cun zeitik hmanh ah a kan hlawn lai lo timi kha tuzan ah kan dihlak caah thawngṭha siseh law Bawipa nih a ṭhami um si ahcun thluachuah kan pekpiak ko seh. Kai lawm.